chodzi tam. Gdzie? A tam między samochodami widzę. Jeszcze najlepszy auto. Ten Merc tam stoi. Ten czarny? No. Nie może. Ty tu czekaj, a my po nią idziemy. Jest tam między samochodami. Kurwa, jok twoją mać! Jeden gotowy. Chodź. Przepierujesz mi uciął na klipa ten sztyl, bo jak już ile... Ruszaj się! Popraw mu! Śpierunie z kuli klipem i łopata uciął! Można pać... Dobra, Przestań się wadzić! Dzwońcie lepiej na policja! 998! Nie, 9. To wiele w końcu! Nie wiem jak... 112. Aha, ja! Nie, dzwoń prosto do tego policjanta. Weź, To czekaj, ja go znajdę. Ja Grzegorz, no wie pan, no, what out, no, what dwóch, no, panie, przyjedźcie tu no szybko, ale we dwóch co najmniej. Opie, co tu się dzieje? O kurde, torpeda. Nie ruszaj się. Ten drugi, niech podchodzi. Co to, nie macie teraz kajdanków w policji? Mamy albo nie mamy. Mamy sobie radę. Długo się trzeciego. Okej. Gdzie Norberdik? Czym na miejsce? Hopy, proszę was. No nie, no Gier się tu stąd teraz, nie tej to nie wiem, co tu dzieje! Co tu robią? Sam się wyrobił! Co mi tam przychodzi? Na moim placu, pitaj mi stąd, gipko! Już idzie, No, okej, Ale to już... sam muszę mieć porządek. Chcieli się wyjazdować. Już. Hopy! Co z tym frupym? A w co się go dorzuci? I tak zrobię, wiesz? Wsadza się go, wiesz? Wsadza! Panie, ale pan pamiętaj, że my ich liczyli, nie? Ja. Tu ich zakujemy.